Tab tom muaj tsheej tsheb pais ua si xwb na. Tsheej nkuj nkaws tom hniav zom zaws xwb, pab zaum dav dab na. Los mus tsev lawm na. Coj me nyuam tuaj ib hnub no ces sab li sab xwb, tsis hnov lom zem na. Koj cov laus xwb hais tias tsis hnov lom zem, lom zem kawg, coj kuv tus niam tsev thiab kuv cov nyuam tuaj si yeej hnov lom zem kawg. Lom zem kawg na. Lom zem rau qhov sab kawg. Lom zem rau qhov sab. Cov laus. Peb los tom los ces ib sij txog ib lub camp lawm. Pab ntawm no ces yeej tsis tso tseg kiag li na. Heev tas tas li. Yog peb tsis tau ntxuav tsheb li os, lawv yeej ntxuav lawv tsheb rau peb li os. Pab nram dav ces yeej tsis xav ntub dej li. Pab nram qab na ces twb sawv tau, twb tau nrog cov dej tas rau qab mag dua. Tus no pib pib peb pab ntxuav tsheb seb, peb laj mus ntxuav tsheb tom hab thiab. Qab tag tag. Pab nram no los tam sim qaij qaij nram no tso tso co nram no thiab. No muaj plaub leeg xwb cas lom zem. Tsis muaj hluas nkauj li. Yus tsaj yus xwb, yus tsaj yus thiaj haib. Lawv tuaj xeem. Tsheb. Pab ntxuav tsheb nkaus. Tshuav ib daj npug tod thiab na. Kuv los daus daus dej tsis yeej li lauj. Xav ib xav nws thiab, ces nws ntov ib teg thiab nws twb daus. Tab tom mas ntshe tsis xav hais lus rau peb qhov peb pheej nres tsheb rau lawv. Nkaum li nkaum pab ntawd. Khwv ntaub tim nag xwb tsis xav ntub. Tus siv tsaj tsaj los no tos thiab. Pab ntawm no tsis tshua npaj. Lawv muaj xais ces lawv tsis tas npaj li lawv tsuag. Pab tom no, ces lav hluas nkauj nrog haus npias. Hais tas mas. Lub caij no ces tawm mus tsis tau li na, tawm mus tab laj los yeej ntub tas li na. Txawm muaj me nyuam mos los thov ua cas los yeej tsis zam. Pem no lawv ua haib tshaj plaws li os, lawv ob peb keb no ke li os. Lom zem heev. Lauj kaub. No mas lom zem tas, pab ntawm no. Cov nyob kev nyob ze nab thaj no mas lom zem thiab. Thiab lawv, koj saib qhov no pem os. Daj li daj ntxug. Daj li daj. Tsis dim li, tuaj mus tab laj caij tsheb los cav ces tsis dim li. Xiam dais peb lub las phoo roj tas lawm. Koj xav tas peb cov tsaj thiab mas thiaj lom zem. Muab dag lav kiag, dag tiag tiag os. Lawv yeej paub tias peb lub tsheb no yog tib tsheb neeg zoo nkauj xwb os. Tiag tiag. Thau kiag daj thaiv kiag xwb. Lav kiag peb lub tsheb os. Tam sim no ces kuj los txog ntua no na ces tij laug Vam Meej thiab niam tij kuj coj los noj su no na. Es coj nej mus saib seb tij Vam Meej thiab niam tij lawv yuav dab tsi peb noj na. Pab no ces tsheej li tsheej xwb na, nyob nram nrab ces pab no ces tsheej npaum nkaus li ua neeb xwb na. Pab tshiab ces li ncauj ces laim mus nyoos xwb na. Tsheej li tsheej xwb na. Tib co li ncauj dub dub xwb. Tam sim no peb kuj los noj su ntawm lawv hab no na, Meej peb kuj los noj ib qho su no ua ke os. Nkawd cov phej neb mas los tseem tshaj plaws nyob nram dab mas no li no. Ces kuj no ci nqaij ci ntses, pob ntseg npua. Peb los rooj los xos. Tam no li ab tam no. Puas lom zem thiab Paj Tshiab? Lom zem kawg yom. Nkauj Sua niaj mas tseem li tseem na. Pab no ces ntub tas li, ntub tas li, lom zem tshaj plaws. Peb nyob hauv tsheb ces peb tsis ntub li os. Lub koj tsis mus saib no tsi os? Koj no tsi tsis mus saib? Xav xav tsis no tsi, xav lawv meej a. Meej las ntuj, a la la ntag, a la coj mus ua npoos los tsis ntub ib lub dej li peb. Peb nyob hauv txoj hauv tsheb xwb. Peb mus dab tim tsev xwb, yam nuj ntsais. Nws hnoos pob thiab ib txiv tub ces hnoos li hnoos na. Ib txiv tub na. Tsis hais qhov twg? Tsis qhov twg? Ces peb kuj los noj su ntawm no. Ces peb kuj los noj su ntawm ib lub hab ntawm ntug dej Nab Nkas ntawm no. Hab no ces kuj yog lub niam tij Vam Meej nkawd nyiam noj tshaj plaws, peb kuj los noj ntawm no. Yog kuv tus tub ces nws hnoos pob li os, hnoos tsis dab ces nws ntuav ntuav xwb na. Ces los nrog peb noj su. No peb kuj noj tag los them nyiaj, xyov noj raug li cas los.